Shh. Xa ndimdala libhalwe nguMargaret Wang, imifanekiso nguClaudine Jeffrey. Xa ndimdala ndiza kuqhuba ihashe lamanyani. Ndilityise i-ice cream ukuphuma kwesikolo ngokuqinisekileyo. Xa ndimdala ndiza kuzikhethela impahla endizifunayo. Ndinxibe okwenkosazana ukususela entloko ukuya ezinzwaneni. Xa ndimdala ndiza kuqhuba iimoto zomdyarho. Yippee! Ndiza kuzibalekisa ebaleni leemoto ndiliphumelele phambili ugqatso. Xa ndimdala andifuni mifuno. Ndiza kuzikhethela isidlo sangokuhlwa endisifunayo emthini woonokhwelemthini. Xa ndimdala andisokuze ndicoceke. Ngexesha lokuhlamba ndakuzidlalela ngenkwili yam. Kodwa xa ndimdala ngubani oza kundiphuza athi mathongo amnandi? Ngoko wena khula ube mdala. Nokuba kungobu busuku kuphela. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.